Anjing Ki, orang ngabaran budak kenapaan kumaha. Oh, geus segera. Geura geus sudah balik, geura nyatu. Can ngawarang ya di kamari. Bang, posisi di mana? Udah di jalan nih posisi nih. Geus segera kuari ka dieu. Kampung Domba. Oke ngeskaratan yeuh. Kak, numpang duduk, Kak. Enggak, Bang. Di mana situ, Kak? Pak, boleh nanya tadi. Beli. Tujuan ini. Bang rentenir. Makasih yo. Segera pindah sih kayaknya tanung kan utis. Nanti lo. Nah budak dia. Mayo bareng kayak tenang kalau karena kita nyampe kira ngopi. Mencurigakan kata budak. Mang iya nu di mana itu? Iya mata numpang girang numpang ujungna iman. Girang eta? Oh, gila anu imah nasa celebek teh di dinya sarua. Iya nanya, ngomong yang gitu. Ada Iya teh jeung ngomongna. enggak ada Swing. ngomong. Astagfirullah. Maklum deh maklum. Lain we kasep ceng. Terus kumayo barang yo. Hargana be lan hargana yo. Kondisi banget mati saya minusan orang mah. Ah, moal mah no minus. Cacat eueuh, cacing eueuh, kumaha eueuh. Ya, ucada anu Eueuh, goreng bawang buka teh. Ramisa. Hah? Ramisa Ada seutik. Seutik. Nyawa ngomong seutik. ja. Kagum amat ngobrol di mana. Tuh tempatnya di mana deh jing? Mana anu rada aman. Atuh kita cari tempat yang rada rehe aja. Tos digigit. Atuh geus di dieu bae. Kopi ja aya, non aya terus ngobrol urang. Biasa besi ta. Bang. Semua setan ini. Kagum. Tos mau hati. Bener aman ya. Aman mah dibarangin om. Curi. Ayo besar. Tos mau. Ayo sabar. Ada barang dulu. Salatun Ayo siap rada aman we. Kopina bawa nya. Barangnya orang mah. Orang main di kamar mandi di mana? Kaburi minta kaburi. Tukang dekat tukang. Terus kita kan udah ngambil barang dulu. Orang taruh harga mah tenang. Terus aman.
pas. Ya udahlah. Deal nih ya, deal. Iya. Iya. Kasih ya. Kita malah ini bener modal namanya ya. Saru beli. Woi, barang haram lu. Apaan lu barang haram? Haram ke dia lah. Kurang haram dia. Banget dia haram jadah. Batur aing yuk. Oh, ini barang haram ya, Bang. Barang haram nih, lihat nih. Iya, barang haram. Lihat nih, Bang. Coba. Nih. Tuh. Jadi mah sendal mok deden anjing. Nih dia nih cucian dulu mulu nih.